E toe faatalofa atu le faaopoopoga o tala fou mo lenei aoauli. E $52,000 ua faaaluina e le Pulega Nuu a Kaipara i se pepa e le i fuafuaina i lalo o la latou paketi e faailoa ai noataga faaletulafono a le Pulega Nuu Faalotoifale mo Māori. Faaalia le Pulenuu Craig Jepson, o lea pepa po o le lipoti o le a avea ma taiala mo le aufaigaluega, o faipule ma tagata lautele e faamanino ai matafaioi ma ono faasaoina ai tupe a le pulega nuu i le lumanai. Peitai, i le faauigaina e se tasi o faipule, na faapea mai ai o lea pepa o se faiga faailoga tagata ma ua manino ai le tetee i Māori. E 127 itula o lea pepa, e le i fuafuaina pe aofia i totonu o le paketi a le pulega nuu ma sa ulua'i tapenaina e le Ofisa o Loia i Wellingtone a Franks Ogilvie, lea sa talia aloaia i le faaiuga o Iulai i se palota laitiiti. O lo aofia i totonu o lea pepa, fautuaga faaletulafono e uiga i le suiga o Tulafono a Faigamalo Laiti na tuuina atu e le kamupani o le Hobson's Pledge o se vaega e lauiloa i le taufaaleaga e faasaga i pulega tuufaatasi. Ua lagalaga manatu o sui faipule mai i faigamalo laiti ona na saunoa le pulenuu o Kaipara e mafai ona faaaoga faalauaitele e isi puleganuu lea pepa e fai ma taiala mo a latou galuega. E i ai sui faipule ua matuā faitioina lea mataupu ma ua sauni ina ia suia le pulenuu ma isi sui faipule i le palota mo faigamalo laiti ia Oketopa. Ua faaopoopo le faasalaga e nofosala ai Monaro Kerr Wilson, lea e tuli lona faasalaga i le toese, ona o le silia ma le $30,000 o le tauaofa'i o fale ma taavale na ia fai ai ni fefaatauaiga tau faavalea i luga o le Marketplace. O Fepuari na faasala ai Monaro i le falepuipui mo le 22 masina ina ua ia faatauina taavale e lua, tasi mo le $20,000 ma le isi i le $10,000 mai i tagata i luga o le maketi ia Oketopa o le tausaga talu ai, peitai, e na te le i faatauina moni ia taavale. Na ia faaaogaina se ata po o se screenshot pepelo mai lana teugatupe i le faletupe e faamaonia ai i tagata e ana taavale na faatau mai, e faapea ua uma ona fefaauia'i le tupe e na te faataua ai taavale, ma ia aveese mai ai taavale mai i e e ana taavale. O le vaiaso nei na toe fo'i atu ai o ia i le Faamasinoga Faaitumalo i Hamiltone e tali i isi moliaga faaopoopo na maua ai lana gaioiga lava e tasi i se taavale lona tolu, ma sa fesootai sao mai i luga o upega o fesootaiga mai totonu o le toese. O le 2022 a o 18 ona tausaga, na tulai ai foi i luma le Faamasinoga, ma molia ai i moliaga e 15 mo solitulafono lava e tasi. Ua tuuaia le Minisita o Leoleo le Faigamalo ua mavae i le le lelei o le puleaina o aseta. Na lipotia e le Radio New Zealand i le Aso Tofi e faapea, na ioeina e leoleo e silia ma le 170 galuega i tua i ofisa na aveesea i le tausaga talu ai, na afaina ai le paketi a le Matagaluega e fuafua ai le puleaina o aseta taugata. Faaalia e Mark Mitchell, e le i mafai e le Faigamalo talu ai ona inivesi mo galuega autū i totonu o le ono tausaga, ae tusa ma le $240 miliona tālā le tupe na tuuina atu e le Faigamalo Soofaatasi o lo o i ai nei e faafetaui ai le taugata o aseta e pei o taavale ma vaa. I le amataga o le tausaga nei, na faamauina ai le Matagaluega o Leoleo o se tasi o Matagaluega e sili ona le lelei le puleaina o aseta mai i Matagaluega e 16, lea na mataituina e le Kapeneta ina ia faaleleia i le 2023. Sa faamauina i le amataga o le tausaga e tusa ma le $5.5 piliona tālā i le tausaga le tauaofa'i o tupe e maua mai i fefaatauaiga lea e tele ina faaaoga ai luga o upega o fesootaiga e pei o le Marketplace ma le Trade Me mo Niu Sila lava. O lo o manino le toatele o tagata i le atunuu o lo o faaaogaina ia upega tafailagi e faatau atu ai a latou oloa, peitai, o lo o tele pea mataupu e tulai mai e aafia ai tagata faatau ona o faiga tau faavalea. Na faaalia e le aufaitofa o le tamaoaiga e i ai mea e mafai ona manatua e fesoasoani ai i tagata ia aua ne i tosina gofie ma seetia i ni faatauga tau faasese. I se faamatalaga mai le Consumer Protection o lo o faaalia ai, e i ai le aiatatau o le tagata faatau e fesiligia ai ni faaletonu o se oloa o lo o faatauina atu ina ia aua ne i faaaluina se tupe i se oloa ua le aoga. A faapea na te faatauina se oloa e aunoa ma se faailoa atu e le na faatauina atu, e i ai lau aiatatau e toe faafoi ai, pe faia foi se tagi faasaga i le e ana le oloa i lalo o le Tulafono o Konekarate ma Tulafono Faapisinisi, po o le Contract and Commercial Act. O oloa eletise e faatauina mai, e i ai foi taiala e mulimulitaia pe a lē faamalieina le tagata faatau i le tulaga o le oloa i lalo o le Electricity Act. O lo o fautuaina foi ina ia siaki muamua e se tagata fai eletise a e le i faatauina ia aua ai ne i maumau tupe. O lo o lapataia e le Consumer New Zealand ia mataala tagata e faatau mai taavale, lea e masani ona tatala mai le avanoa e o atu ai tagata e vaai i taavale, ona ua lipotia o se isi lea auala e sao atu ai le augaoi ma ofi atu ai le gaoi i lou fale. O isi ua molimauina e latou te faia fake pages i luga o le Facebook e fia maimoa ai i se taavale o lo o faatauina mai. Ona mafai lea na o atu i fale o aiga ma fuafua se gaoiga. O le fautuaga mai le Consumer New Zealand, a faapea o fia faatau se taavale po o nisi oloa e moomia le o atu o tagata e vaai ma siaki, e sili ona ave i se isi nofoaga mamao mai le fale e o atu i ai tagata e siaki ma maimoa ai. Na lipotia e le Leitio Niu Sila le vaveao analeila le maliu ai o se ave taavale i Bay of Plenty ina ua taavalevale se loli tane penisini i luga le alatele. Pe ao le lua i le vaveao na lipotia ai se loli penisini na tulai mai i se faalavelave i luga o le State Highway numera 5 i Whakarewarewa. O lo o tapunia lea vaega o le auala i le taeao nei ae se i faia galuega e faamamā ese le penisini ma le auala faapea ma suesuega a leoleo. Sa faitioina e le Minisita o le Soifua Maloloina Simeon Brown le Iunia Tausisoifua i le aoauli o le Aso Tofi e faapea o lo o aafia tagata gasegase ona o solo tetee na faia e tausisoifua. Na faaleaogaina e le Iuni o Tausisoifua i Kalaiesitete sa latou solo tetee mo le 2 itula pe a ma le 45 minute a o le i amataina i le Aso Lulu. I se faamatalaga mai le Soifua Maloloina a Niu Sila, E faapea e le i i ai se taimi e toe logoina ai tagata gasegase e toa-85 e ta'u i ai ua toe faaauau a latou asiasiga i le falemai. Na valaau Brown ina ia faaleaogaina isi solo tetee ua fuafua mo le masina fou ona e ono aafia ai tagata gasegase e sili atu ma le 13,000 i le atunuu. E silia ma le 2,200 taotoga o le a toe tolopō, faatu ai le vaaiga o fomai faapitoa e tagata e 3,600 ma e tusa ma le 8,000 isi asiasiga i fomai faapitoa o le a aafia pe a faaauau ia solo tetee. Ua tapunia nei le faauluga o sui tauva mo le tofiga pulenuu mai isi itumalo faapalota po o wards e tolu mo faigamalo faalotoifale a Porirua. E toatolu sui tauva mo le tofiga pulenuu o Porirua, o Anita Baker, Kathleen Filo ma Ura Wilson Pokoati. O le General Ward a Pauatanui e aofia atoa ai le vaega i mātū o le aai. E valu sui tauva mo nofoa e fā, o Brent Cheng, Phil Houlihan, Moira Lola, Ross Liggett, Paul Nation, Aditi Tiwari, Josh Turlin ma Nathan Waddle. I Onepoto po o le itu i sisifo i sasae o le aai, e toa-15 sui ua tauva mai ai mo nofoa e lima, o Miriam Albert, Angel Domingos, Mike Duncan, Chris Ellis, Hemi Firminus, Kathleen Filo, Jayston Finau, Izzy Ford, Mose Ngalo, Jeff Hayward, Sharon Hilling, Zach Painting, Siobhan Samuel, Ura Wilson Pokoati ma Yan Shang. I le Paerua Māori Ward, e toafā o lo o tauva ai mo le nofoa e tasi e tagata o lo o i le lola palota a Māori, o Raniera po o Daniel Albert, Rawinia Rimene, Jess Te Huia ma Kylie Wihapi, lea o lo o sui pulenuu i le taimi nei. O lo o talosaga le aufaitofa o le soifua maloloina e nafa ma le puipuiga o le faiai ina ia faamalosia ma faamanino taiala e mulimulitaia e aoga i taaloga pe a manunua tamaiti i taaloga i aoga ina ia puipui mai ai i aafiaga tumau i le lumanai. Faaalia e Pat Hopkins mai le Laura Ferguson Brain Injury Trust e ese faiga o lo o mulimulitaia e aoga i le taimi nei pe a i ai manuaga mitimiti i ulu. Na faasoa nisi o tupulaga talavou mai i Universite i luga o le checkpoint e faapea o lo o i ai pea aafiaga i o latou ulu mai le taimi na faamanualia ai mai taaloga a o aoaoga. O lo o latou mananao ia faasoa faalauaitele. faalauaitele i aafiaga ina ia nofo silafia e le toatele manuaga ogaoga e mafai ona oo i ai pe a le lelei le vaaiga i le taimi muamua e faamanualia ai. Mai le 4 tausaga ua tuanai ua faatuputupulaia talosaga fou mo fesoasoani i le ACC mai le na o le 39,000 i le 2022 i le 47,000 i le 2024. E ova atu i le 24,000 manuaga i faiai i le tausaga nei pei ona faamauina. I faamaumauga mai le ACC na faailoa ai e tusa ma le 30% o manuaga e le lipotia. Ua faatumulia se faalapotopotoga fesoasoani i Masetone i tagata o lo o saili ni galuega e mananao i ni itulā e galulue fua ai ina ia mafai ona faatumau ai pea le maua o a latou penefiti mo tagata saili galuega peitai ua lē talia nisi ona ua lē gafatia le toatele e oo atu. O tuutuuga a le Malo, e tatau i tagata penefiti ona faatino ni galuega fesoasoani ona o se tasi lea o aiaiga e aveese ai le penefiti sue galuega pe a lē usitaia. E faatautai ae le Wairarapa Resource Centre se faleoloa e ofoina atu ni avanoa mo tagata e toa 25 mai lea taimi i lea taimi e saili ai ni tomai faafaigaluega e fesoasoani ia mafai ona maua ai ni a latou galuega i le lumanai. Peitai, na faaalia e le Pule Trudy Jones, o vaiaso uma lava, latou te lē taliaina ai nisi tagata penefiti saili galuega e talosaga atu mo ni itulā tai 30 e galulue ai e aunoa ma ni totogi. E toa 15 tagata e tuu avanoa i ai le auaunaga mo e moomia ni itulā galulue fua ina ia mafai ona maua ai pea a latou penefiti. Ua ofo atu Niu Sila e tali Malo i fono a taitai o atumotu o le Pasefika i le 2027. O lea talosaga na tuuina atu e le Minisita o le Vai Fafo o Vaovasa Manaia Winston Peters i le Aso Tofi i le fono a Minisita o le Vai Fafo a le Pasefika lea o lo o faia i Suva. E ui o le masina fou e fai ai le faaiuga i le Atu Solomona i le atunuu o le a tali Malo i lea fonotaga, ae ua faamanino e Peters ua sauni Niu Sila e toe tali Malo. E toalua ni tamaitai Samoa na malaga i Take e faatino ai o la taotoga o manava e faaitiitia ai le tino puta peitai ua lē saili i totonu lava o le Pasefika e pei o Niu Sila ma Ausetalia ni togafitiga. E 40 kilokalama ua aveese mai le mamafa o le tino o Sarah Bennett talu ona faia ona togafitiga ia Novema o le 2024. A o le i faia lona taotoga, Sa tele faafitauli o le soifua maloloina na feagai ma ia, e aofia ai le tau mole pe a oo ina moe, maualuga le toto, faapea ma le lata ina maua i le ma'i suka, peitai, o ia vaega uma ua sui atoa ina ua faia lona taotoga. Ua faamaonia e lana fomai le leai o se toto maualuga, le toe moomia le masini e faamanava ai, le toe vaaia foi le fomai fatu. O Bennett e aumau i Kuiniselani ma e $22,000 e faia ai le taotoga. O le tamaitai o Lemau Timu e aumau i Aukilani, ma na ia taua sa feagai pea ma faafitauli i le mamafa o lona tino talu mai lona laitiiti. I nai aso talu ona maea lona taotoga, ae ua 15 kilokalama ua paʻū ese mai lona mamafa ma ua ia iloa foi le faaleleia o lana manava. Na faaalia e Doctor Tamison Taylor o le Iunivesite o Aukilani, o le 73% o tagata Pasefika e faatalitali mo taotoga i Niu Sila, e toe faamaamulu ae le i faia taotoga, tusa lava pe agavaa, faatusatusa i le 39% o tagata papalagi i Niu Sila. Mo le itupa o alii Pasefika, e tusa ma le 87% e toe faamaamulu a o faatalitali. Ua faatonuina se alii na paʻū i se suigi na motu ina ia totogiina atu le $20,000 i le pulega a nuu a Masetone. E $2.4 miliona na tagi ai lea alii faasaga i le pulega a nuu a Masetone ina ua motu le suigi ma paʻū ai i le 2019. Na paʻū Leon Sheeran i se suigi i le Margaret Street Reserve ma gau ai se ivi o lona tua. O aafiaga na aofia ai aafiaga i lona soifua maloloina o le mafaufau, le mafai ona toe faigaluega o se ave loli, atoa ai ma le le mafai ona moe. Ua maea iloiloga i lea mataupu ma ua faatonuina e totogi atu le $20,000 i le pulega a nuu pei ona lipotia e le One News. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aoauli.